Ine dzina langa ndine Virginia Kalifale ndipo ndidzavorera Chakwera. Ife rufuna rifereleza wotsika mtengo amene achakwera pa fundo zawo akutilonjeza 23,000 tilibe silipeza olo tichite ganyu mphamvu zochite ganyu tilibe tufuna fereleza wotsika mtengo. Madzulo abwino amayenda abambo kati usiku wabwino amayenda abambo. Zino kumayesera kuti upirire usayankhule koma zino mwana wabeti zikukanika. Nkhani yathu ya lero usiku uno tiwotukanika obwera maona kuti zinthuzi zikuchuluka. Pabwalo pano pali nkhani yoyamba akuti simenti yatsika mtengo. Pakuchita segreti ma price angapo a simenti mitengo ya simenti. Ena ati 42,000, ena alengeza kuti ikhala pa 23,000 ndipo apereka manambala onena kuti ikaposa mtengo wa 23,000 timbie manambala amenewo koma taona malisiti amene anthu agula amene akugula 42,000. Ndiye sitikudziwa kuti kodi chiona chenicheni nchiti. Nkhani imeneyi tinafuna tichedwepo pang'ono kunena kuti kodi kweni ndi chani. Itatuluka nkhani ya simenti pakala amene wachitika pa simenti wadabwitsa kuti kodi ndi chani kweni wadabwa chule m'madzimuli mwake chifukwa pakala amene wachitika pa simenti akanachitika kufetereza amalawi bwezi tili pa mtendere kwambiri. 5 years imeneyi pakala amene mwachita pa simenti lero mukanachita pakala amene kufetereza mwina bwezi panopa tikukombeani m'manja a MCP. Koma tadabwa kunena kuti within 2 days nkhani ya simenti nthawi yomweyo mwapatsa anthu madollars aja mwalephera kupereka kufetereza aja apezeka opeka ku simenti. Pali china chayenda kuti kodi kasankhidwe kama supply amene mwasankha kuwapatsa ndalama madollars kuti akatenge simenti zayenda bwanji pamenepo ndiye pali nkhanipo kuti kodi chenicheni nchani kuti pakangofika ndithu kuti inu madollars ndi awa mmene mukudziwana tiyeni pitani simenti ku Zambia 2-3 days simenti yabwerako. Akuluakulu izizi pali zinthu zofunikira zimene zinayenera kukhala ma priorities. Nkhani yamba chakudya bwa zimene zimukanapanga kufetereza kuja zimene zimukanapanga mzipatala mankhwala ndithu anthu akumwalira asiya simenti ali nyumba chifukwa chosowa mankhwala ochipatala. Lerolo kungomva kuti akuti simenti yoti muli kudya aonjezere ndalama za ukampeni ndi tsiku lomwelo zatheka. Are we serious Malawians? Achakwera bwanji kodi pena pake osamachita manyazi. Zinazi bwe zimachita manyazi noti anthu watu akutiona. So ngakhale kukuyikirani kumbuyo kumakhala kovuta kunoti kodi zikukhala bwanji olo kuyikana kumbuyo kati zitani. Inuyo mmene mwachitira apapamo mukanachita kumafuta anthu amwalira mmakomo oti kusowa mfiwe loti atengere matenda athamangire kuchipatala. Komatu ngambwingambwi ndiye moja munkanena nda Moses kunkuyu kusanja mafuta ngambwingambwi azibwera pa sitima jandeni momuja inabwera poyambeta mnyamula mola sisuja mpaka na lero. Ndiye mwathamanga tsopano muli ku simenti tsopano mwayiwala zinthu zofunika pa miyoyo yanthu kuti kodi priorities titenge ziti. Koma sizodabwitsa muli ku kampeni sizodabwitsa kuti mukukolola koopsa zoti wina akukudzudzulani kuti mboma mukuba kwambiri simukuona ngati kanthu ngakhale mukunamiza kumva kupweteka koma mukungoti pano tiye tikololeretu. Chidzadziwa mchipande pomola akuluakulu komabe anthu tinene makhala ndi umunthu kumaganiza tinene kumaona kuti kodi tikapanga izi dziko liti bwanji. Munthu unakhoza kuyimika nyumba for 5 years foundation kuisiyapo koma chakudya bwanji. Inu mungathamange ziwezo pakala simenti yambopezeka pamene mwezi uno olo kumene kungachokere fetereza Malawi sikukudziwika kuti fetereza achokera kuti mulidu.
kuti mukadzagundikaso kuti mufuna mukolo bunake simugundika mwina simenti amene nzomaliza zimene mukololazo fande mpata umene supezeka ayi koma ndi dziko lomvetsa chisoni dziko la Malawi simunene makhala ndi moyo umene mukhala nawo munene makhala ndi moyo wa umunthu kumaganiza kuti tachoka kodi tidzasiya mbiri yotani mbiri yathu idzakhala yotani ife tachoka kodi anthu adzatikamba zotani za ife osamangopanga zoononga ngati kuti mukatula pasi maudindo mukutuluka mdziko muno for good simuzapezekanso sibwino chonchoyi izizi mukumatidandaulitsa ife amene maka tili makolofe timadandaula mmene tikukhazika ndi ana mmakomomo mungamapanga zinthu zosaganiza miyoyo ya anthu ena ndiye nanga mukamanena kuti muzapereka ma 500,000 nokha mukuti ayi ma 50,000 kwa ana obadwa tasamale anawo alibe chakudya abadwa popanda chakudya akabadwa adya cha nde muzapatsa liti ndalama zanunso muzapatsa bwanji popeza zapeza kuti anawo sabadwa chifukwa kulibe chakudya dziko lino akuluakulu pena pake muziganiza mukamapanga zinthu musamangopanga zinthu ngati kuti ndinu zimaloboti kuti angokuyimikani pena pake muzipanga zinthu sonyezo zoti mumaganiza nkhani ya fetereza ndiye simenti ifeyo sitikumva nayo bwinoyi ndipo ineyo ndikanakhala ngati ndi mmodzi mwa ma cabinet ministers nkanatha kuyankhula nawo ti ayi guys agriculture ndi amene anaena kuyambira kulowera kumene koko agriculture nando musanayambe ya fetereza ya simenti tiyeni kayi tipange ya feterezayi koma ipena ngasimadyera limodzi ayena akayankhula mukuti openga wa misala adziyamika cha adziyamika kuti mumadyera limodzi muululana poti simunati nkhani yachiwiri ndionena kuti kodi abale simachita manyazi mukamapanga zanuzi ngozi basi lole kungochoka kupha mama Joyce Banda ne kodi mbiri yokuphayi pena pake tinene makonzetsa mbiri zinazo tiyayi anthu andiyimbira nyimbo mbiri zachabe apa pokha ntapirira solution imene madziwa ndikupha basi sizikuchita bwinotu izi komatu zizakubwererani komatu kana uluka kadzatera m'malawi muno kamatera sikamangouluka omangopita mwamba kamabwerera kakadzabwerera musamadzati anzanu ngoyipayi chifukwa anthu adzakutsalani pa zimene mukupangazi sizabwinotu izi sizabwino pang'ono sizabwino kuti akundikuombeyani m'manja kuti mupangazi sizabwino koma kukanakhala kuti pamene pajapo satana naye analimba mtima kuvomera mayi aja pa bwezeruka mboti bwa ndeti katenga kasambala tatenga sidikimiya tatenga chilima tatenga kapeni tatenga akayuni ku blantyre nkuphatikiza mayi aja basi iyayi guys pena pake iyayi akuluakulu ayi temesani pazipezeka mmodzi wanzenu iyayi zizi ayi koma basi chicho sitingakuti inde chomwecho sibwinotu chonchi mukuononga mbiritu dziwani kunena kuti chipani chimatha mboma koma tsiku lina mukazungulira mmadzakumbuka kuti ati tiyeseso muzabwera ni mbiri yotani kodi anthu adzati bwanji idzakhala mbiri yotani imene mungadzabwera anthu koma mufuna mukangotuluka basi ino mukati mwatulukatu for good iyayi sizabwino zimenezi mukutichititsa manyazi mukutimvetsa chisoni nkomwe ubusawu kupweteka mukuononga mbiri ya Assemblies of God pano mamwe apangitsa anthu ambiri chachi chosachikonda chifukwa cha chikhalidwe chochitika chifukwa sizingatheke mwana pakhomo mangopanga malamulo ake amayi abambo ali momwe muphwii nkumane tine sinkudziwa kanthu ine sindziwa kanthu ayi bodza kwantere mmadziwa kanthu akwantere mmadziwa kanthu chonde ananu dzaletsani zadzudzulani zinazi zikhani ndi seyi sizikuyenda bwinoyi nkomwe tili nthawi kumapeto tangotsala panopa mwezi tsiku mmene mapangana zanuzo tili ndi mwezi umodzi kuti tivote inosangopirira kutera kumumaso amtende ndi Joyce Banda kuti awina inu mulephera inu mzimayi uja simungaone kuti ndi modelo mdziko muno mzimayi olimba mtima ngati amene uja basi kungoganizira zinthu zosachita bwino ngati zimene bwezi lero mukumva bwanji mukuombera m'manja tizathekanso
Ayi guys, china tenti dzinena eti mukuonjeza anthu akadandaula choncho ndakubwera asisi amutunga chotsekera nkhunda aja mayikabwira amayankha china chilichonse zosakhudza zakuboma wakalumphira zakuchipani wakalumphira simungadzudzule simungagawe kuti asisi inu zanu zakuchipani zakuboma zazisiyeni chifukwa awa ngati akuti mboma muli kuba sanati kuchipaniko inu musayankhe komatu ayi kumanja kumasonyeza kunena kuti kwanuko kulibe kudzudzulana simadzudzulana aliyense samakhala pamalo pake nzija kunena kuti aliyense adakhala pamalo pake mwina dziko liliyendako bwino malo awawa tisamaziwolokere uyu kupita uyu kupita ukuiya aliyense akhale pamalo pake muone kuti zikhala zotani hayi mutichititsa manyazi lifetu tinkamva kuti ndinophunzirana anzathu aku Central Region koma papa tikuphunzira kuyendese kukuonekana ayi takonzani zinazi masiku atsalawa tavindikirani zinazi zikununkha kwambiri tavindikirani ntchentche zapanga kwambiri sibwino chonchoyi lero taonani komwe mufuna kwapepesa ma Joyce Banda awa chani dzana panachitika mukudziwa lero mukuwaza kuti Joyce Banda highway ndezi chani zimene zinali kuti aya kumalawi ndezi chani zimenezo ayi aliyense akhale pamalo pake palibe chifukwa ine ndiponso kumene kuli Dr. Bakili Muluzi ngati mwavomera nanunso ndepena pake mutikayikitsatu mutikayikitsa kuti chifukwa chani niyo mwavomera chachitika ndi chani kuti inu akakuikeni Bakili Muluzi airport chifukwa cha munapanga nawo contribute chani pomanga airport manager sizikugwirizana ndimakumbukira munapangisa nsewu kwa Mbaluku kuli Mbaluku uja highway chani uku ntchito ya manja anu ndi manager osandi Bakili Muluzi airport sizikugwirizana contrary sizikugwirizana achakwera poma athokoza anthu omwe athokoze pa zinthu zawo zimene anagwira ndi manja awo koma osati muzingolowa paliponse sizoonayi ndipo izizi ndipemphe anzathu mdziko muno izi zisachitike abakili mukafune ntchito imene anagwira ndi manja awo komanso komwe iniyo nthawi yanu yatha anthu boma lina lingabwerero apanga zimenezo amadziwa amalawi apanga osati inuyo inu ngati mwalephera china chilichonse kulephera chimene mwangochidziwa inu nkupeka ma 500,000 kwa ana obadwa nde mukachedwe nkumapereka ujeni kaya tingati chani mukutanthauza chani ine ndikudabwa nanu kodi inu anthu inu mukalowa midini mwanumo inu simamapezeka wina amakuletsani kuti ziziya imemandiseketsa ena ndiaji masiku anati afatsa ochita sacrifice tsopano we need to sacrifice masiku anafatsa asisi aja inu kansikana kameja kanzeru kamayi kamene kaja ninkakapatsa ulemu ine ndimakadziwa bwinobwino ninkakapatsa ulemu koma kuyankho amekana nkho amopusa amene pacha mutu wanga unasokonezeka za amayi amene aja lero ndimazifunsa kuti kodi mkabineti mwanumo azimayi ngati amene samakhapo nkumakuletsani kuti izizi ayi basi mmangomberana m'manja ayi muchotse gamba agundika gamba agundika kundayipe iyayi muchotse zimene zonse zikwakhuza Abakili za ku airport bypass mwakapasa ma Joyce Banda kumaja ayi ali ndi ntchito zimene agwira kumbali apatseni komanso iniyo musaperekenso basi kathokoza ntchito imene mwagwira longedzani bwanji kodi sizabwino zimenezi sizabwino tiye tizipangana anthu ndife amalawi tonse tizikondana achakwera tikakakumana ku chechi kuya tikapatsani moni wa ulemu wabwino akuluakulu bwanji kodi iyayi mwapanga ziya zakwanira tiye tingodikira masikuwa tikavote tipange zina koma mukamapitiriza zimene mupangazi mufuna muzapangisa anthu kudzakhala oyipa kwa inu pamene kuyipa kwa inuyo mukuwapatsa anthu ena kuti adzakubwezeni kuyipa so tiye tiyimikire pompa mwachita akwakwanira apapa basi musatipansenso ife oyankhula fe tidzingoyankhulabe tatopa mwandimva
inu mukubwesa simenti malo mofetereza kodi malo momankhwala kuchipatala mukapatsa abakiri kamuzo airport malo mokapatsa msewu malo alimisa abakiri bwanji kodi mukusemphetsa zinthuzi bwanji zike ninoda mmene zikumayenera kukhalira zike ninoda komanso panopa zikomo ngati mnali kufuna kwabwino kaya mupanga mwachiphiphisa mafuna mungapatsa mayi Joyce Banda kapo wapanga pepani to please her komano ena mwangu agayira mwauti nanga ationerera iyayi zimenezo mwasokoneza mwasakaniza therere ndi nyama ife siku Nigeria kuno kodya therere ndi nyama kusakaniza mphiko umodzi iya zisiyeni zikhale pazokha nkhani ndi imeneyoyo tizikondana Malawi apa tapangani pakala mmene mwachita pakala pa simenti tapanganiso kufeteza muone mavoti mmene mutakutumulire osati zopepera zimene mukupangazoyi